Jetzt, Moment, jetzt muss ich nur das Loch finden. Ich im Swingerclub. Diesen Witz, den machst du halt so oft. Das werd ich nur e paar Mal mache. Das geht schon seit einer halben Stunde so, das wissen die Leute nur nicht. So, ich bin wieder da. Ich war jetzt soweit. Therese im Swingerclub. Schlimm. Ich möcht euch e Gedicht vorlesen. Sitzt du in der Badwann und lasst oan ganz staat? Des schmeckt ja, ich woaß scho, e kloans wengerl fad. Aber steigen dir die Blaserl so lustig in d'Heh, des is e Freid, des is schee. Und damit herzlich willkommen zu Folge 12 vom Wellensittich-Stammtisch. Gfreit uns sehr, dass ihr wieder da seid. Ich bin hier heit mit meine Freundinne Verena. Grüßt euch. Und Gott sei Dank auch wieder mit der Anja. Habe die Ehre. An dieser Stelle ein herzliches Dankeschön von mir und auch, ich glaub, im Namen von alle Wellensittiche, dass ihr die letzte Folge nicht ausfallen habt lassen, obwohl ich nicht kennen hab. Das habt ihr sehr, sehr gut gemacht. Danke dafür. Hab mich auch tatsächlich aufgeheitert, weil die Leute, die mich auf Instagram verfolgen, werden's mitgekriegt haben, dass ich nicht dabei war, weil mein Fellbaby leider unerwarteterweise gestorben ist, mein Macy. Und ja, ich bin nach wie vor, ehrlich gesagt, brutal traurig, aber mir hat letztes Mal ein lieber Bekannter von mir ein total nettes Feedback zu unserem Podcast gegeben und hat gesagt, ihm geht's zwar nicht schlecht, aber wenn's ihm mal schlecht gehen dät, dann dät er sich unseren Podcast anhören. Und deswegen hab ich mir jetzt gedacht, ich mach das jetzt quasi live so, also ich hör mir jetzt live an, was diese zwei blöden Menschen zum Sagen haben. Und da freue ich mich jetzt sehr drauf, auf diese Ablenkung. Und deswegen, ich hab ja die letzte Folge gehört und weiß, dass ich jetzt halt raten darf. Zwei Wahrheiten, eine Lüge. Sagt es mir doch bitte nochmal, was ihr da hattet. Res, leg los. Okay, also meine drei Fakten sind: Nummer 1, ich hab meinen eigenen Tod vorgetäuscht. Nummer 2, ich hab mir meine lange, lange Zepf abschneiden müssen, weil ich Leis gehabt hab. Und Nummer 3, ich bin von daheim weggelaufen. Was ist die Lüge? Na, nochmal zum Kontext für alle, die die letzte Folge nicht gehört haben, schamt euch, sofort zurück. Res war da eine Teenagerin. Ja, das ist wichtig zu sagen. Ja. Boah. Okay. Also, dass du von daheim weggelaufen bist, irgendwie ist das sehr billig, aber irgendwie auch plausibel, weil ich glaub, jedes Kind ist schon mal von daheim weggelaufen und wenn's nur für 10 Minuten war. Dann ist irgendwie doch kalt. Es ist Winter, verdammt, wir wohnen in Bayern. Also, das kann schon auch stimmen. Dann das, dass du deinen Tod vorgetäuscht hast, das weiß ich sogar. Ich weiß jetzt nicht, wie sehr du das wieder verfremdet hast, weil du hast uns schon mal erzählt, dass du mal in einer ganz, ganz schwachen Stunde dich als jemand anders ausgegeben hast im Internet und das dann irgendwie zu eng geworden ist, diese Liebesbeziehung mit dieser Person, die gedacht hat, du bist wer anders, und dass du deswegen dann deinen Tod vorgetäuscht hast, weil du die Person quasi nicht verletzen willst und mit ihr Schluss machen willst, was natürlich sehr, sehr edel von dir ist. Weiß nicht, ob's das weniger verletzt hat. Naja, ist wenigstens nicht Schluss gemacht worden. Ja, gut. Es liegt nicht an dir, es liegt an mir. Es liegt an meinem Tod. Ah, ja, schwierig. Deswegen muss ich jetzt fast das mit die Leis nehmen. Weil ich aa glaab, dass du koa kesse Kurzhaarfrisur mal hattest. Also zumindest san uns da die Bilder dann vorenthalten worn. Und mir haben an deim 30er a Fotoalbum angeschaut von deinem Leben, das deine Eltern erstellt haben. Und die haben doch da so a kecke Frisur, so was Freches, glaab ich, schon mal eingestellt. Daher sag ich, dass das die Lüge ist. Du hast mich leider durchschaut, Jan. Ich hab gehofft, ihr habt es vergessen, dass ich einen schwachen Moment hatte, in dem ich's nicht übers Herz gebracht hab, mich von einer fremden Person im Internet zu trennen und deswegen leider meinen Tod vorgetäuscht hab. Das ist so übel. Ja, also ich war da wirklich, ich war da 12 oder 13 maximal. Also ich war echt nur sehr, sehr jung und einfach blöd. Das muss man so sagen. Ich weiß nicht, wie sehr ich die Geschichte ausschmücken möcht, aber das Problem daran, wenn man seinen Tod vortäuscht, ist ja, dass die andere Person nix davon mitkriegt, wenn man sie nur übers Internet kennt. Weil man kann ja nicht schreiben: „Hey, übrigens, ich bin jetzt tot.“ Stimmt, oh Gott. Deswegen hab ich gedacht, ich bin besonders schlau. Und ja, hab mich halt dann als meine eigene Zwillingsschwester ausgegeben, die die Nachricht überbracht hat. Das ist so makaber, ich kann nicht. Ich bin auch nicht stolz drauf. Also ich find's jetzt lustig, aber ich find's auch richtig, richtig schlimm. Also, ja. Ja. Was mich interessiert ist, wann is dir zu eng worn? Also, was war der Punkt, wo du gedacht hast: „Oh, nein, jetzt sollt ma das beenden hier"? Ich weiß es ehrlich gesagt gar nicht mehr so genau. Ich glaub, als die andere Person, also ich hab mich auch als Typ ausgegeben, das muss man auch noch dazu sagen. Oh Gott, so. Und die andere Person war ein Mädel in meinem Alter halt und die hat sich dann natürlich in mich verliebt. Wie kann's auch anders sein? Und dann hab ich halt gemerkt, oh, das ist irgendwie super unangenehm. Ich will das nicht. Und ja, naja. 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 Ja. Naja. Passiert die Besten. Aber bei mir hat sich grad auch eine sehr, sehr unangenehme Erinnerung freigeschaltet. Weil ich hab auch mal mit irgendjemand gechattet, da war ich auch 12 oder so. Auf ICQ damals noch. Like, wer kennt. Und die Person hat mich dann auch irgendwann gefragt, ob ich einen Freund hab, und ich wollt halt auch cool sein und hab halt ja geschrieben. Und dann wollt die Person halt auch ein Bildl sehen von meinem Freund und dann hab ich meinen Bruder geschickt, weil ich mir gedacht hab, Scheiße, Scheiße, Scheiße. Er hätt einfach auch irgendwas in Google Bildersuche eingeben können, aber so schlau war ich noch nicht mit 12. Also ja, sorry. Naja. Dann bist du also mit deinem Bruder zusammen. Ja, wie fast jeder in meinem Dorf. Ich wollt grad sagen, als Bergvolk. Deswegen sind wir alle so schiach. Was möchtest machen? Aber wo wir grad beim Inzestvolk sind, Verena, was waren denn deine? Entschuldigung, wollt ihr die Geschichte nicht hören, wie ich von daheim weggelaufen bin? Doch, die möcht ich hören. Also, Entschuldigung. Auf jeden Fall, Entschuldigung. Das hab ich einfach schon wieder so hingenommen. Das ist wie das Hundefutter. Ja, das ist einfach so, naja. Werd's halt schon gemacht haben, mein Gott. Mein Gott. Res, warum bist du eigentlich von daheim weggelaufen? Schön, dass du fragst. Ich erzähl die Geschichte super gern. Ich war so 14, 15 ungefähr und ich hab mich richtig schlimm mit meiner Mama gestritten. Und dann hab ich gedacht, so, es reicht mir, ich brauche euch nicht mehr. Und dann hab ich meine Sachen zusammenpackelt und hab mich mit Freund an einem See getroffen, der nicht so weit weg ist von meinem Daheim. Und ich wollt halt da hiegehen zu Fuß. Ich bin die Streck sonst immer mit dem Auto gefahren worden und mit dem Auto waren das so 2 Minuten. Mir war nicht bewusst, wie lang das zu Fuß ist, und es war abends, es war dunkel und ich wollt nicht durch den Wald gehen, also hab ich auf der Bundesstraße gehen müssen. Oh Gott. Macht das nicht nach. Liebe Kinder, ist ultra gefährlich. Irgendwann ist dann ein Auto neben mir stehen geblieben, wo ein Typ drin war, der gesagt hat: „Hey, alles gut bei dir, soll ich dich mitnehmen?“ Und ich hab mich nicht nein sagen traut und bin dann eingestiegen bei dem. Es war, wie gesagt, eine sehr kurze Strecke. Ich hab ihm gesagt, ich muss da viere. Und er Es war aa alles okay, also der hat mich do vorn dann aa auslassen, aber ich hab trotzdem die kurze Zeit, die ich in dem Auto war, ultra Angst gehabt. Ich hab die ganze Zeit gedacht, fuck, jetzt weiß ich net, was jetzt passiert, jetzt wer ich entführt oder so, einfach nur, weil ich mit meiner Mama gestritten hab. Ja. Und dann hab ich mich do an dem See nachts mit meine Freind getroffen, hab eana mein Leid geklagt und relativ schnell war mei „Ich bin von daheim weggelaufen“ dann aa wieder beendet, weil mich die heimgebracht haben. War sehr unspektakulär. Nett von eana. Aber der Wille war da. Oh Gott, liebe Kinder und erwachsene Kinder, bitte dert's net trampen. Ich hab Angst um eich. Macht's das net. Macht's das echt net. Danke, dass du das mit uns geteilt hast, Therese. So gern. Vreni, was waren deine Fakten nochmal? Ja, bei mir geht's aa um meine Kindheit. Als ich klor war, war mei Lieblings-CD Ottis Wiesnhits und da waren Banger drauf wie der Anton aus Tirol und Lebt denn der alte Holzmichel noch? Nummer 2. Meine Eltern waren große Fans von die Kastelruther Spatzen und deswegen hab ich als kleiner Scheißer aa schon Eine weiße Rose sehr schnell auswendig trällern können. Und Nummer 3. Mei Lieblingslied als Kind war a Zeit lang Sexbomb und das hab ich aa in sämtliche Freundesbücher so neigeschrieben. Also, das letzte stimmt auf jeden Fall. Weißt du das? Ja. Geil. Ja. Stell mir nämlich vor, wie du das vorm Spiegel gesungen hast. Zu Recht. Na, das weiß ich, weil das hast mir irgendwann mal erzählt. Und das hat mich damals schon so gefreut, die Info. Das weiß ich tatsächlich noch. Die anderen zwei Sachen weiß ich net. Das muss ich mir jetzt wieder herleiten. Also, dass mir Anton aus Tirol mega geil gefunden haben als Kinder, haben wir schon öfter besprochen. Deswegen klingt das für mich schon sehr glaubwürdig. Und mei Papa liebt ja die Kastelruther Spatzen, was jetzt mei Mama und ich net so feiern. Aber eam zuliebe singen wir natürlich auch immer inbrünstig Eine weiße Rose mit. Und ich glaub, dass ich mich darüber auch schon mal lustig gemacht hab in deiner Gegenwart. Und dann hast du, glaub ich, net gesagt, ja, meine Eltern lieben das auch voll. Könnt ich mich net erinnern. Und zu Lebt denn der alte Holzmichel noch möchte ich sagen, dass es hier nicht nur ein Wissenschaftspodcast ist, sondern dass ich auch in anderen Formaten sehr viel wissenschaftliche Aussagen tätige. Ich war im Herbst bei Vox in so einer Sendung, da wo man immer so Kommentare zu Songs abgeben muss, und ich hab das nicht ganz kapiert. Also mir ist gesagt worden, ja, es ist ein Interview. Und ich hab aber erst während des Interviews irgendwann mal kapiert, dass ich dieser kleine Koff jetzt bin, der Sachen kommentieren soll. Und dann hat diese Reporterin halt einfach immer irgendwelche Songtitel gesagt und ich soll dort was dazu sagen. Ich hab mir das immer beim Schauen so vorgestellt, dass das so ist, dass dir das dann auch wirklich vorgespult wird und dann kommst du nochmal in die Stimmung von dem Liedl und so und dann sagst du was dazu. Nein, die sagt einfach nur: „Lebt denn der alte Holzmichel noch?“ Und liest es so vor. Und dann ich so: „Ja, er lebt noch.“ Und das haben die eingeschnitten. Aber es ist eine adäquate Antwort, also kannst nix sagen. Ja, für mich war das in dem Moment irgendwie so eine Frage. Wenn jemand so vorliest: „Lebt denn der alte Holzmichel noch?“ Ja, danke dafür. Da war meine ganze Familie natürlich wieder sehr stolz auf mich, dass ich so gute Antworten gebe. Na, aber auch da, es ist a gute Scheim. Ich glaub dir das. Ich glaub dir das Zweite nicht. Okay. Du hast recht. Meine Eltern sind auf gar keinen Fall Kastelruther Spatzen-Fans. Und Ottis Wiesnhits, also Ottfried Fischer, ist klar, gell? Ottis Wiesnhits. Ja. Ja, klar. Ja, ja, klar. Der hat eine CD zusammengestellt und die war einfach nur geil. Es waren sogar zwei CDs, eine Doppel-CD. Und das war auch eine der ersten CDs, die wir gehabt haben. Hab ich geliebt. Schön. Das sollten wir uns anhören am Wochenende. Mal schauen, ob ich die noch hab. Hey, ich find's richtig krass, dass ich euch schon wieder durchschaut hab. Ja. Das ist echt. Bin a bissel enttäuscht. I find krass, dass ma uns anscheinend doch so vul Sachen verzahlen. Also i hab gmoant, das mit Sexbomb hab i eich net verzahlt, aber gut. Anscheinend schon. So, sehr schön, dann hätt ma das jetzt aa geklärt. Aber Anja, du schuldst uns ja aa noch deine Geschichten von der vorletzten Folge quasi. Mir haben ja nur aufgelöst, was die Lüge war, aber mir möchten schon noch wissen, was da passiert ist. Ja. Stimmt, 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 stimmt. Also meine drei Fakten waren ja alle, bevor i selber Musik rausgebracht hab. Fakt eins war, dass i mal mit einem bekannten Sänger an der Bar geschmust hab und aber net gewusst hab, wer er is. Und dass mir mittlerweile immer sehr peinlich is, wenn i den auf Veranstaltungen triff und i aa denk, dass er das nimmer woaß. Der zweite Fakt war, dass mi a Malle-Sängerin mal abschleppen wollt. Also die wollt, dass i mit ihr aufs Zimmer geh. Und der dritte Fakt war, dass mir a boarische Band nach einem Gig, als i mit einer a Fanfoto mache wollt, am Busen grapscht hat, also einer von dieser Band, und der danach sympathischerweise noch gesagt hat, dass i, Zitat, „mei Freind net so haben soll“. Sehr, sehr sympathisch. Und die Mädels haben's letzte Mal schon aufgelöst. Nummer eins war die Lüge und das haben tatsächlich die wenigsten von euch erwartet. I war ehrlich gesagt a bissel schockiert, dass ihr wirklich dacht habt, dass i mir Nummer drei ausdacht hab. I hab dacht, das is so offensichtlich, dass ma sich so a Geschicht net ausdenkt, aber ihr habt tatsächlich, eigentlich die meisten von euch haben dacht, dass das die Lüge war. Ja, bin a bissel enttäuscht von euch. Kann ma sich net vorstellen, dass sowas ernsthaft passiert. Na, na, das tät doch nie jemand mache. Na. Warum aa? Na, alles gut, ihr habt's ja einfach geroden. Noch mehr enttäuscht war ich nämlich damals von diesem Typ, weil das war meine Lieblingsband. Und kennt ihr euch vorstellen, wie schockiert man dann is, wenn das dann auch noch die Lieblingsband is und du dann diese Musik nie wieder hören kannst, weil es die da komplett versaut haben. Also inzwischen tät i die Person auch anzeigen. Also wenn mir jetzt jemand am Busen klangen tät, aber da war ich halt, keine Ahnung, 19 oder so. Und ich war einfach so, also ich war wirklich geschockt. Ich hab gar nix machen können, weil ich damit überhaupt nicht gerechnet hab. Und ich hab das dann, ich weiß nicht, ob ihr schon mal begrapscht worden seid, aber ich hab das dann noch Tage danach gespürt irgendwie so, dieses Gefühl. Also richtig, richtig eklig is das einfach. Bäh. Na, war net cool und mir hat auch schon eine geschrieben, ja, welche Band das war. Ich sag euch das aber net. Aber, und das is das Gute, da können wir uns jetzt alle gemeinsam mit mir freuen. Ich hab auf jeden Fall schon seit sehr vielen Jahren viel mehr monatliche Spotify-Hörer als diese Band. Und das reicht mir vollkommen aus Genugtuung. Zu Recht. Einen herzlichen Mittelfinger an diese boarische Band. So. Und der Fakt zwei war auch wahr. Also da war ich selber Barkeeperin in meine 20er im Lenggrieser Bierzelt und da war a Malle-Sängerin da. Und es war net Mia Julia, haben viel von euch vermutet, aber na, Mia Julia hab ich tatsächlich zum allerersten Mal in meinem Leben backstage getroffen, am Mallorca Sommerfestival. Und da war die einfach nur herzig und wollt mich leider net ins Bett kriegen. Na, ja, aber da kann man jetzt auch net viel mehr dazu erzählen. Also ich bin ja net mitgegangen, daher kann ich euch jetzt auch net berichten, wie es gewesen wär. Schade. Schade. War a Geschicht gewesen. Ja, gut. Schön. Dann tät ich sagen, machen wir mit dem heutigen Folgenthema weiter, weil das is sich gewünscht worden vom Wellensittich und wir kommen natürlich manchmal, wenn wir gut drauf sind, eure Wünsche nach. Und zwar wollt die Person, dass wir a bissel über Fasching reden. Steht ja jetzt vor der Tür. Daher meine Frage an euch: Seid ihr Faschingsmäuse? Resp? Also ich bin überhaupt keine Faschingsmaus eigentlich. Ich bin in meiner Kindheit und Jugend halt zu die Faschingsumzüge gegangen, weil's halt jeder so gemacht hat und weil man da natürlich auch ganz fest fortgehen will, wenn man Teenie ist. Aber seitdem beschäftigt mich das überhaupt nimmer tatsächlich. Aber ich kenn jemanden in dieser Dreierkonstellation, der eine große Faschingsmaus ist. Ich gebe das Mikrofon weiter. An mich, oder was? Ja, schon. Wie kommst denn da drauf? Erzähl doch mal. Ich war zumindest mal eine sehr, sehr, sehr große Faschingsmaus. Seinermals zu einer Zeit, wo meine Freundinnen noch fortgegangen sind, war ich sehr viel im Fasching unterwegs. Ist tatsächlich weniger worden, aber ich hab letztes Jahr ein Faschinger Revival gehabt, da bin ich einfach durchgehend fort gewesen, fünf Tage hintereinander. Hab zwar auch keine Freunde gehabt, hab aber Faschingsfreunde gefunden, an die ich mich immer hingeklammert hab. Na ja, man findet schon Freund, wenn man auf den Fasching geht. Ist so. Na, hat passt. Hab ich sehr viel Spaß gehabt. Und heuer weiß ich jetzt nicht. Also ich verbring ja das Faschingswochenende mit euch. Da ist natürlich die Frage, ob da was passiert oder nicht. Wir werden sehen. Wir könnten uns als Wellensittiche verkleiden oder so. Das braucht die Welt auf jeden Fall. Ja. Nicht, oder was? Also, ich glaub, dass wir die enttäuschen müssen an dem Wochenende. Außer es passiert jetzt noch ein Wunder, aber ich glaub, dass ich am Wochenende noch nicht so in der Faschingslaune sein werd. Das ist genehmigt. Aber wir lassen uns überraschen. Vielleicht schon. Wer weiß. Ich mag ja am liebsten eigentlich Faschingszüge. Also das gefällt mir schon gut. Da ist die Stimmung eigentlich immer ganz gut und ja, ist immer ganz nett zum Anschauen. Ich bin auch schon zweimal selber mitgefahren. Seid ihr schon mal mitgefahren? Na. Na, noch nie. Ich war ja das erste Mal bei einem Faschingszug mit dir, Anja, vor 3 Jahren erst. Ich war davor nie auf einem Faschingszug. Hä? Echt? Ja. Ach, weil bei uns im Geig oder so jetzt in der näheren Umgebung gibt's eigentlich gar nicht wirklich Faschingszüge. Also letztes Jahr hat das erste Mal das Nachbarkaff wieder einen aufgezogen und die machen das jetzt anscheinend öfter. Also die machen's heuer wieder. Aber so ist hier in der Gegend faschingszugmäßig? Oder ich weiß nicht, vielleicht bin ich ja dumm und weiß einfach nicht, keine Ahnung. Aber ich hab meine Premiere mit dir gehabt. Es war mir eine Ehre. Schön. Überzeugt uns doch jetzt mal. Schreibt uns mal in Kommentare, egal wo ihr das jetzt grad streamt, schreibt uns mal, wo wir hingehen müssen am Wochenende. Ja, sagt es uns. Und ihr müsst aber auch Werbung dafür machen. Also jetzt nicht nur, kommt zum Blabla Faschingszug, sondern kommt doch hin, weil. Ja. So. Weil vielleicht überlegen wir's uns dann. Wir verbringen nämlich das komplette Faschingswochenende bis zum Faschingsdienstag miteinander. Und es ist der Plan, dass wir uns eigentlich bis auf ein paar Outdoor-Aktivitäten einsperren werden. Deswegen, naja, liegt jetzt an euch. Ihr habt es in der Hand, überzeugt's uns, ja. Der Wellensittich, der sich die Faschingsfolge gewünscht hat, wollt auch Kostümideen von uns wissen. Und mich tät interessieren, weil ich bin da teilweise echt sehr, sehr unkreativ. Habt ihr so ein Last-Minute-Kostüm? Vreni? Was immer geht, ist Cowgirl. Also eine Jeans und ein kariertes Hemd hat jeder daheim. Und irgendein Hut, zur Not einen Strohhut vom Papa oder vom Opa ausleihen oder so. Dann ist man doch schon angezogen eigentlich, oder? Halstüchel noch, ja, das stimmt. Ja, zum Beispiel, genau. Oder was auch noch gut geht, ist Schlafmütze. Also einfach irgendwie ein Nachthemd und eine Laterne mit Kerzerl drin oder so. Das hab ich noch nie gesehen. Das war die Verena letztes Jahr, da hat sie uns ein Foto geschickt, das weiß ich noch. Ah, genau, da hab ich irgendeine Schlafmütz oder irgendeinen Schlafanzug angehabt. Ich weiß nimmer, das war ein Motto-Ball auf jeden Fall, aber ich weiß das Motto ehrlich gesagt nimmer, aber da waren alle, dann war's wahrscheinlich Pyjama-Party oder so. Weil da waren alle im Schlafanzug. Geil. Das einmal geil finden, vielleicht auf so eine Party zu gehen, die das Motto hat: Ich bin halt daheim und mach keinem Tür auf. Weißt du, was ich mein? Ja. Da waren dann sehr wenig BHs wahrscheinlich auf dieser Party, aber das ist ja kein Problem. Das wär doch geil. Das wär richtig geil. Einfach mal alle so in Jogger und ein XXL T-Shirt oder Pulli, die überhaupt nicht zusammenpassen, ohne BH, alles schwingt. Schee. Ja, und sehr viel Flecken auf dem Pullover. Ja. Ja, und zwo verschiedene Socke. Oh, ja. Das zu lieben. Und keine bürstelten Haare. Ja. Und so bruin. Ja, mit der bruin. Ich lauf immer mit der bruin rum, wenn ich kreislig bin. Na, tät ich gut finden, ne? Also, falls jemand so a Partykonzept mache will, mir kemme. Stimmt, ja, das wär witzig. Res, hast du a Verkleidungsidee? Ich find, was ganz oft auch so last minute funktioniert, sind irgendwelche Tiere. Also du musst dich ja dann einfach nur in der Farb, so wenn's a Frosch sei willst, dann zeigst a grünes Oberteil a, grüne Hosen. Gut, das ist jetzt vielleicht a Farb, die man nicht so schnell mal daheim hat, aber a grüne Jogginghosen hat man vielleicht dann doch. Und generell find ich, funktioniert das bei viel Tiere, auch so Reh oder so, da machst du noch ein paar Punkte ins Gesicht, zwei Astel von draußen in die Haar und zack, bist das schon. Bist der Rehlein. Zwei Astel von draußen find ich richtig geil. Ja. Mega gut. Also ja, ich find, Tier geht immer. Kriegt man irgendwie zusammen. Hast du was? Du hast ja einen relativ großen Faschingskostüm-Fundus sowieso schon daheim. Das heißt, du brauchst gar nicht so dringend Last-Minute-Ideen, oder? Ja, ich hab das nicht daheim, sondern meine Mama hat das daheim. Ja, da geh ich immer ein bissel ausleihen. Aber bei mir ist ja das Problem, oder was heißt Problem, aber ich geh ja am liebsten schiach Fasching, für alle Preißen hässlich. Das ist ja was, was Verena überhaupt nicht verstehen kann. Die mag irgendwie schee sei an Fasching. Und ich will irgendwie immer so richtig schiach sei an Fasching. Das macht mir irgendwie Spaß. Ich weiß nicht, was das ist, aber das ist auch schon ewig so. Also, das kriegt man, glaub ich, auch nimmer aus mir raus. Also, wenn ich mal schee Fasching bin, dann wisst's, dass ich mich halt nicht so fühl. So, dass ich nicht so ganz ich selber bin. So. Mei Last-Minute-Idee, die ich letztes Jahr umgesetzt hab, war, dass ich mir a altes Bettlaken drüber geschmissen hab und die Augen und den Mund ausgeschnitten hab und dann war ich ein Geist. Also das ist wirklich sehr, sehr billig. Aber gut. Es ist a Last-Minute-Kostüm, kann man nix sagen. Ja, schee. Und die Person wollt noch von uns wissen, was für uns gute Faschingssongs sind. Das find ich total schwer. Aber jetzt fragen wir wieder den Ultra. Vreni, was ist dein Lieblingsfaschingssong? Schwierig. Mei, Viva Colonia ist so ein Klassiker, oder? Kann man auch umdichten in Viva Bavaria. Verdammt, das wollt ich sagen. Jetzt hast du mir alles genommen. Und das ist auch das Einzige, was mir eingefallen ist. Ja, doch, da sind wir kreativ. Kann man nix sagen. Was ist bei dir das? Also dadurch, dass ich auch schon seit 100 Jahren nicht mehr auf einem Faschingszug war, ich weiß wirklich nix. Wenn ich jetzt so die letzten Tage mal durch Instagram oder wo auch immer gescrollt hab, dann bin ich ganz oft hängen geblieben bei diesem „Ich bin ein kölsche Jung“, heißt das. Das mag ich. Das ist aber auch, glaube ich, vielleicht dem geschuldet, dass das das Einzige ist, was ich kenn, aber ich mag's. Ja. Okay. Was ist bei dir, wenn's jetzt nicht Viva Colonia ist, Anja? Ja, wie gesagt, sie hat mir jetzt alles genommen. Nein, ich mag kölsche Musik ja generell gern, weil ich ja gern Dialektmusik mag, wer hätt's gedacht. Wild. Deswegen, da gibt's schon ein paar gute Bands. Ich mag zurzeit, oder ich hab zurzeit einfach echt oft einen Ohrwurm von dem „Ich bin ne Karnevalsmaus“, das ist von Druckluft. Ja. Und von Nancy Frank, die ist da auch mit dabei in der Partyversion. Liebe Grüße. Und ja, muss ich jetzt sagen, aus Sympathiegründen, „Kölle am Ring“ von Malle Anja und Marc Eggers. Auch da Grüße, ihr hört's gewiss einen bayerischen Podcast. Ganz bestimmt. Schön, dass ihr da seid. Schön. Aber schreibt's uns doch mal gern eure Lieblings-Faschings-, Karnevals-, Fasnets-, Fasnachts-, was auch immer ihr dazu sagt, Banger. Wir sind natürlich immer für gute Musik zu haben. Vor allem für Saufmusik. Und Dann kemmer jetzt zu unserer beliebten Kategorie: Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Oh na. Leck mich fett in d'Fressen gschissen. Un da dad i nämlich dann heit gern passend zum Faschingsthema von eich wissen: Was san denn die drei besten Faschingskostüme, die ihr jemals angehabt habt, versus die drei schlimmsten? Res, du als Faschings-Ultra, leg doch los. Irgendwann warst doch amal a Fasching. Ja, war i. Du hast mich erwischt. I fang mit die drei Schlimmsten an. I hab's grad schon gesagt, ja, Tiere kann man easy machen. Auf Platz 3 meiner schlimmsten Kostüme is i als Bambi. Es war einfach nur schrecklich. I hab gedacht, ja, so schwer kann's net sein. I hab mir a YouTube-Tutorial angeschaut, es war 2012. Und die Frau in dem YouTube-Video hat halt erst so mit Weiß die Grundierung auf ihrem Gesicht gemacht und dann mit einem braunen Lidschatten Punkte. Bis dahin net schwer, hab i mir gedacht. Die einzige weiße Grundierung, die i gehabt hab, war so weiße Clownsschminke. I weiß net, ob ihr die kennt, die is sehr dick. Ja, die und stinkt so. Die stinkt auch sehr, ja, genau. Und die kriegt man auch sehr schwer auf sein Gesicht, hab i festgestellt, dass es mit meinem Pinsel net geht. Deswegen hab i irgendwann angefangen, das einfach mit meinen Fingern auf mein Gesicht zu machen. Es war dann eine sehr dicke Schicht. Es hat einfach ausgeschaut, als hätt i ganz, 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 ganz viel Sonnencreme im Gesicht. Und dann hab i auf das drauf, weil i hab die Clownsschminke auch net glatt gekriegt. Also die war dann so wie, es war net glatt. Und dann hab i noch mit Lidschatten braune Punkte gemacht und die waren aber leider sehr groß, weil i wollt's halt schön rund machen und wenn er net gescheit rund worden is, der Punkt, dann hab i ihn halt auf der anderen Seite ein bissel aufgefüllt und dann war er da wieder zu viel, dann hast du ihn auf der anderen Seite auffüllen müssen. Und zum Schluss hat's einfach nur ganz, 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 ganz schrecklich ausgeschaut. Aber das Gute is, es gibt davon a YouTube-Video, weil i hab gedacht, hey, wenn die andere Frau a Schminktutorial filmt, dann kann i das doch auch. Das heißt, i hab das mit der Kamera begleitet und, obwohl es so schlimm ausgeschaut hat, hab i das auch hochgeladen. Also es ist, Gibt's das noch? Hinten. Natürlich nicht. Schade. Aber das gibt's hoffentlich noch auf nicht gelistet oder auf privat, dass mir das anschauen können. Das können wir nach dem Podcast mal schauen, ja. Ich hoff's ehrlich gesagt net. Oh. Ja, genau, es war von vorn bis hinten a Desaster. I will eigentlich net länger drüber reden. Das war ganz, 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 ganz schlimm. Auf dem zweiten Platz is a Kostüm, das net an sich schlimm war, aber i hab mich da mega unwohl gefühlt, weil alle anderen so richtig krass verkleidet waren und i hab einfach nur en Blaumann angehabt. Es war so a, oh, eigentlich möcht i net mit fortgehen, aber i hab mich dann doch überreden lassen, aber i hab kein Kostüm daheim, was mach i? Dann hab i halt von meinem Papa so en Blaumann angezogen und a Tanktop drunter und das war's. Und es war so, ja, ja, wie gesagt, es ist kein schlechtes Last-Minute-Kostüm, aber wenn alle anderen voll die aufwendigen Kostüme haben und sich voll Mühe gegeben haben und auch noch geschminkt sind oder so, kommst du einfach blöd vor. Von dem her, ja. Ah, im Blaumann fühl i mich aber schon immer gut. Na, also i hab mich da null wohl gefühlt, leider. Schade. Ja. Und auf Platz 1 is a Kostüm, das in der Theorie richtig gut war. Und zwar haben meine zwei Freundinnen Kadi und Becky sich gedacht, wir basteln uns dieses Jahr unser Kostüm selber. Und zwar machen wir uns Kleider aus Plastiktüten. Und dann haben wir einen ganzen Nachmittag damit verbracht, in der Stadt rumzulaufen und die coolsten Plastiktüten zum Sammeln in verschiedene Geschäfte. Also so, früher hat der New Yorker ja diese schwarz-weiß karierten Plastiktüten gehabt. Die haben wir unbedingt gebraucht. Das Nanunana hat gelbe Plastiktüten gehabt mit so roter Schrift drauf, die wollten wir unbedingt und so sind wir halt durch die ganze Stadt. Und dann haben wir uns auf die Nacht zusammengesetzt und haben Schnittmuster gemacht und uns überlegt, wie bicken wir die Tüten am besten zusammen. Und sie haben auch alle voll schön ausgeschaut, die Kleidel dann am Körper. Nur haben wir nicht bedacht, dass man auf einem Faschingsball extrem schwitzt, weil man sehr viel tanzt. Und dass Plastik extrem luftundurchlässig ist. Ja, scheiße. Dass der ganze Schweiß und Gestank unter diese Plastiktüten bleibt. Und wir haben uns halt, also die Kleidel hat man dann am Ende des Abends natürlich auch nicht ausziehen können, weil wir haben uns da ja eingeklebt. Also die waren nicht, es hat keinen Knopf gegeben, keinen Reißverschluss, sondern die waren so eng geklebt, dass die halten an unserem Körper. Und als wir die dann aufgeschnitten haben, waren die halt innen einfach, ja, einfach batschnass. Es war schön. Es war richtig schön. Wir haben mega gut ausgeschaut in die Kleidel, aber sie waren leider nicht sehr praktikabel. Naja. Ihr habt nicht sehr gut gerochen damit. Dadrüber möcht ich net redn. Kemmer lieber zu meine liebsten und besten Kostüme. Auf Platz 3 hab ich da ich als Blumenkind. Das war während einer Ballett-Faschingsparty, war ich a Blumenkind. Das war richtig süß und wir haben alle so Bladel auf'm Kopf gehabt, so große Blätter ausgeschnitten, das waren unsere Hüte und unsere Kleidel waren dann grün bis zu Hüften und da sind sie dann so weggestanden in verschiedene Farben. Meins war gelb und ja, wir haben alle verschiedene Farben angehabt und waren eine kleine Blumenwiese. Das war sehr, sehr süß. Oh. Das hab ich immer noch, das Kostüm, weil das einfach so, das halt, da war ich, keine Ahnung, 4 oder 5 oder so. Das ist einfach so klar und so ein riesiger Tüllrock dann. Also sehr, sehr, sehr lieb. Auf Platz 2, also die ganzen besten Kostüme haben sich leider abgespielt, als ich ein Kind war. Ich war da noch einfach echt nimmer so drin im Faschingsgame. Auf Platz 2 bin ich als Tiger. Meine Mama hat mich da so aufwendig geschminkt, das hat richtig cool ausgeschaut. Meine Mama hat das generell öfter gemacht, wenn so Schulfeste waren oder im Kindergarten auch, hat die immer die ganzen Kinder geschminkt, so richtig schee, so als Feen, als Pirat, also alles Mögliche, was ihr euch vorstellen könnt. Ich möcht auch von deiner Mama geschminkt werden. Wieso macht sie das nicht bei uns? Unbedingt. Vielleicht kommt sie am Wochenende mit und schminkt uns für den Fasching. Das war ehrlich gesagt sehr, sehr schön. Ich möcht ein Schmetterling sein. Ja, und ich wollt in dem Jahr ein Tiger sein und meine Mama hat mich richtig, richtig gut geschminkt. Also ich hab mich sehr krass gefühlt. Und dann hat sie mir meine Haare auch noch so gemacht, dass ich zwei so Ohren gehabt hab. Und ich hab ein richtig süßes Tigerkleid angehabt mit so, das hat so einen Kunstfellkragen gehabt und einen Kunstfellschwanz auch noch und so Handschuhe hab ich gehabt. Also es war richtig, ich hab mich sehr cool gefühlt, sehr fancy auf jeden Fall. Und auf dem ersten Platz mein absolutes Lieblingskostüm. Alle, die mir auf Instagram folgen, kennen das sogar, weil das ist mein Instagram-Profilbild. Da trage ich mein Prinzessinnenkleid, das ich sehr geliebt hab. Das war einfach nur ein pinkes Kleid mit ganz viel Glitzerbordüren und ganz wichtig, das Wichtigste, also es war eine Krone mit einem pinken Stein oben drauf. Ich hab die so geliebt. Meine Mama hat die in ihrem Kleiderschrank in einem bestimmten Fach gehabt und manchmal hab ich die einfach rausgeholt und nur angeschaut, so unterm Jahr und hab gesagt: „Oh, ich freu mich schon so, wenn wieder Fasching ist.“ Und hab's dann wieder zurückgestellt. Also ich hab diese Krone und dieses Kostüm generell sehr, sehr geliebt. Und das hab ich auch mehrere Jahre rausgeholt. Also ich wollt gar nichts anderes sein, ich wollt einfach nur das Kleid und die Krone. Ich glaub, ich sprich für alle Wellensittiche, dass wir von dem allem Fotos wollen. Unbedingt. Es muss alles entweder in die Beiträge oder in Story wenigstens eini. Das tät mich sehr freuen. Ich muss mal schauen, ob ich davon noch Fotos hab. Das war super, ja. Vreni, hau du deine raus. Okay, ich start mit de drei schlimmsten Faschingskostüme und bei mir ist schlimm auch gleichzusetzen mit langweilig oder eine Mischung aus beidem. Auf Platz 3. Es gab mal ein Faschingsball, das Motto war Sommer in Orange. Da waren lauter Hippies da und ich war richtig stinkfad und hab einfach einen orangen Rock angehabt und das war's. Fand ich richtig schlecht. Nur den orangen Rock. Ja, nur den orangen Rock. Da hatten tatsächlich sehr viele Leute Warnwesten an. Das fand ich schon wieder ganz lustig eigentlich. Das ist eine gute Idee. Hä? Weil die orange sind. Ja. Sommer in Orange. Kannst dir auslegen, wie du magst. Ach so, es ist tatsächlich, es geht einfach nur um die Farbe Orange. Ja, nein, das Motto war halt natürlich schon auf die Hippies ausgelegt. Da gab's halt den Film Sommer in Orange, wo alle Hippies waren. Und auf dem Ball waren auch ganz viele Hippies. Oder als Hippies verkleidet halt. Aber du kannst das Motto ja auch so auslegen. Also ich war einmal bei Waldtiere, a Fliegen. Jetzt, mei, a Fliegen ist halt auch mal im Wald, oder? Brauchst mir nicht verzählen, dass es im Wald keine Fliegen gibt. Die sucht eine gute Losung zum Mittagessen. Ich liebe das Wort Losung. Schön, ja. Ihr müsst einfach statt „Da liegt Scheiße“ bitte in Zukunft immer sagen: „Da ist eine Losung.“ Ich find, das ist einfach viel schöner. Okay, versuch, dass ich's mir angewohne. Achtung, Losung. Auf Platz 2 meiner schlimmsten Kostüme ist ein Schweindel. So viel zum Thema, ich geh net schiach an Fasching, weil des war schiach. Des glaab ich net, do will ich a Foto. Aber ich weiß net, ob's eins gibt. Aber das waren ursprünglich so Maleranzüge. Meine Mama hat mal im Fasching irgendeine Einlage gemacht und da waren's halt Schweindel und haben diese weißen Maleranzüge einfach mit so einer rosa Farb halt besprüht. Auf jeden Fall war diese Farb außen an diesem Anzug trotzdem noch sehr klebrig. Und irgendwie bist du immer bappen geblieben, wenn du da hingelangt hast. Und ich hab das Kostüm halt mal angezogen. Und was ich noch nervig fand an diesem Maleranzug, du hast ja keine Taschen außen und nix. Also immer, wenn man an sein Geldbeutel oder sein Handy will, muss man sich immer halbert ausziehen. Und wenn das ganze Kostüm eh schon bappt, ist das sau nervig. Ja. Okay, ja. Derf a Schweindel keine Handtaschen haben oder was? Nein. Tatsächlich finde ich Handtaschen sehr nervig und hab lieber immer mein Zeug in der Hosentaschen. Deswegen war das keine Option für mich. Schade. Eine Bauchtasche war vielleicht was gewesen. Schweindel mit Bauchtasche. Naja, und ich im Swingerclub. Sorry, sorry. Was? Das ist so blöd. Irgendwie hat's Stress halt mit Swingerclub-Witzen. Da sind schon sehr viel vor der Aufnahme passiert. Ah, tut mir leid. Ja, alles gut. Warum nimmst du deine Bauchtaschen mit ins Swingerclub, Therese? Warum? Was hast du da drin? Die Vorstellung macht mich so fertig. Es tut mir leid. Haben wir's? Ja. Also, liebe Wellensittiche, ihr könnt das wieder vergessen, was ich vorher gesagt hab mit die Faschingszüge. Wir werden sehr wahrscheinlich ins Swingerclub müssen. Therese hat uns das jetzt, glaub ich, sehr, sehr direkt gesagt. Das war jetzt nicht mehr indirekt. Sie möcht da hin. Ja. Okay. Ist in Ordnung. Dann gehen wir da hin. Wir feiern Fasching im Swingerclub. Fasching. Ich hoff, sie schmeißen Gurzl. Ich hoff, sie schmeißen nix. Oh Gott. Ja. Es ist so schlimm, weil das jetzt wahrscheinlich der Folgentitel wird und das will ich nicht. Ich will das schon. Fasching im Swingerclub. Die Leute denken echt, wir haben echt keine Alternative. Oh nein, nicht. Oh, ich woan. Das ist dumm. Oh. Vor allem war der Witz so schlecht. Der war unfassbar gut. Warum? Warum? Das war nicht mal lustig. Okay. Naja, du musst jetzt alle Swingerclub-Witze halt auch einschneiden, damit das dann auch lustig ist. Ja, das ist ein bisschen ein Problem. Wir haben ja am Anfang schon drüber geschnitten, da hilft ja nichts. Ja. Okay. Seid ihr bereit für Platz 1 Ja. des langweiligsten Faschingskostüms, was ich jemals getragen hab? Entschuldigung, aber das Schweindel war jetzt einfach, das war nicht langweilig, sondern das war nervig. Unpraktisch. Ja. Okay. Okay. Genau. Ja, gut. Also, Platz 1 der langweiligsten Kostüme, die ich jemals am Fasching getragen hab, ist ein Gangster-Kostüm. Ich hab einfach ein weites T-Shirt angehabt und eine Kappe verkehrt rum aufgehockt. Und das war mein Faschingskostüm. Und vor allem hab ich kurze Zeit später das halt auf Ernst auch so gemacht. Von dem her, vielleicht hab ich einfach einen Fasching gebraucht, um mir das zu trauen. Ja. Weiß ich nicht. Hast du Probe getragen? Du bist irgendwie dann dadurch auch mein Typ, bin ich ehrlich. Ja. Ja, mei. Was magst du machen? Ja, ich hab mich grad selber angeschütt. Sehr gut. Vor lauter Aufregung. Aber du warst um mich zu. Nicht, dass jetzt halt Typen meinen, sie können mich so rumkriegen. Übrigens, es war mein Typ, als ich selber 18 war oder so. Da stand ich auf das. Na, is jetzt leider schon zu spät. Kennst ja a Kappe wieder umdrehen. Kennst es wieder grad aufhocken. Dann kommen wir zu meine drei besten Faschingskostüme. Auf Platz 3, mein allerliebstes Lieblingskostüm aus meiner Kindheit war ein Wecker. Also ich hab einfach a Nachthemd angehabt. Das ist übrigens auch ein gutes Last-Minute-Kostüm. Einfach a Nachthemd anziehen und ins Gesicht einen Wecker malen. Meine Mama hat mir immer einen wunderschönen Wecker geschminkt. Und das fand ich richtig cool. Das war ich echt oft. Und das war vor allem auch originell. Das hört sich total kompliziert an. Was, einen Wecker malen? Ach so, oder was? Auf die Nase dann so ein Zeiger, oder? Mhm, genau. Süß. Ja. Da möcht ich auch Fotos. Das stell ich mir richtig lieb vor. Ja. Ja, mal schauen, ob das existiert. Bestimmt irgendwo. Ich möcht vor allem Fotos. Dann auf Platz 2 meiner besten Faschingskostüme war Schlangenbeschwörerin. Das Motto war 1001 Nacht. Und ich hab so a 1001 Nacht bunte Pluderhosen angehabt. Und hab mir so a Kuscheltier-Schlange, die war 2 Meter lang, hab ich mir um den Hals gehängt. Und dann hab ich noch mei Blockflöten dabei gehabt. Und das fand ich ziemlich cool. Auf dieser Blockflöten haben auch sehr viel Leut gespielt an diesem Abend. Also die hab ich seither nicht mehr benutzen mögen. Ja. Ja, und mein bestes Faschingskostüm aller Zeiten war mit meine Mädels zusammen. Und zwar haben wir einen Starlight Express gemacht. Wir waren alle in Neonfarben und aus Rettungsdecken haben wir uns, mit diesen silbernen Folien und so, haben wir uns quasi Röcke gemacht und haben Glitzerleggings angehabt und Inline-Skates. Wir sind mit Inline-Skates auf den Faschingsball gegangen. Das war richtig cool. War auch cool, weil wir waren, glaub ich, zu siebt oder so, also hat dann schon was hergemacht. Und es war aber auch gar nicht so leicht in der Bar, weil da ja viel verschütt wird. Und wenn du da mit Inline-Skates auf diesem glitschigen Boden, ihr kennt ja alle meinen Drang dazu, dass es mich schmeißt, wenn's geht, dann ist das nicht so geil. Also ich hab die dann auch aus Sicherheitsgründen irgendwann ausgezogen, die Inline-Skates. Aber es war richtig cool. Ja, damit zu tanzen ist ja krass, oder? Ja gut, da haben wir jetzt nicht wirklich tanzt. Da sind wir halt hin und her gefahren. Aber Anja, verzähl uns doch mal deine Faschingskostüme. Also, ich fang mit die besten an. Auf Platz 3 is auch mein absolutes Kindheit-Lieblingskostüm. Und zwar hat mir da meine Mama ein Eisköniginnenkostüm genäht. Und ich weiß gar nicht, wie ich auf das gekommen bin, weil da hat's ja noch nicht den Film Frozen gegeben. Also keine Ahnung, wie ich auf das gekommen bin. Ich war als Kind nicht so die klassische rosa Prinzessin. So, ich wollt immer die Sachen von meinem älteren Bruder anziehen und so. Und vielleicht war deswegen für mich eine Eisprinzessin irgendwie cooler oder Eiskönigin. Ich hab dann auch so blaue Lippen gehabt und so. Cool. Ja, cool. Boah. Ja, ich hab mich damit sehr, sehr cool gefühlt. Und ich kann mich erinnern, ich weiß nicht, warum ich mich an das erinnere, aber dass ich da total genervt war im Kindergarten. Weil an dem Tag haben sich ja alle verkleidet und einer aus meiner Gruppe war als Ritter verkleidet. Und der wollte mich dann zum Tanz auffordern. Und das hat mich richtig aufgeregt, weil ich mir gedacht hab, nur weil wir jetzt ein Matching-Kostüm haben, sind wir jetzt safe ein Paar im Kindergarten. Schleich di. Schleich di. Stark. So nicht, Robert. Ja. Auf Platz 2 meiner besten Kostüme, da war ich ein alter bayerischer Typ, ein Gewamperter, da hab ich Lederhosen angehabt und einen Hut und hab mir einen Bart hingemalt und eine schöne Bierwampen und hab meine Freundin Jasmin dabei gehabt, Grüße, die war die kreislige Frau dazu. Und Jasmin geht normalerweise auch nur schön Fasching. Für die war das ganz schlimm. Ich hab sie lange überredet. Und sie hat jetzt wirklich so ihren Make-up a komplett falsch drauf ghabt. Also sie hat halt an Lippenstift drüber gmalt ghabt, überall mit der Wimperntusche Batzel hingemacht. Also es war eh schon wild, dass ich sie so weit gekriegt hab. Und dann waren wir auf dieser Veranstaltung und dann ist so a blöde Kuh gekommen und hat gesagt: „Du bist ja total verschmiert, da hängt da was und da hängt da was.“ Oh nein. Oh Mann. Also die hat mir überhaupt nicht in Karten gespielt. Scheiße. Hat Jasmin natürlich wieder die Krise gekriegt. Naja, aber ich fand mich sehr lustig. Ich stand dann auch in der Zeitung, weil ich da grad Praktikum gemacht hab bei unserer Zeitung. Und da gibt's so a kleine Redaktionsmaus quasi immer auf der Titelseite, da wo immer Geschichten aus der Redaktion erzählt werden. Und da hat der Journalist, der da da war, geschrieben, dass er gestaunt hat, als er halt so einen Typen gesehen hat und dann beim näheren Hinschauen es sich als die Praktikantin Anja rausgestellt hat. Und ich hab mich gefreut, dass es in die Zeitung geschafft hat. Schön. Naja, auf Platz 1 meiner besten Kostüme, und ja, jetzt merkt ihr's, was ich damit mein, liebe Wellensittiche, wenn ich sag, ich hab da irgendwie a Problem. Das beste Kostüm, das ich meiner Meinung nach jemals angehabt hab, weil ich damit so viel Spaß gehabt hab, und das ist jetzt echt ein bissel abartig. Ich war ein Exhibitionist. Und zwar hatte ich so einen Trenchcoat an und hab mir drunter so einen richtig, richtig ekligen Nacktsuit gemacht mit so einem riesen Schwanz und fette Eier. Und ich bin zu sämtliche Leut auf dieser Party hingegangen und hab halt meinen Mantel aufgerissen und hab meinen Schwanz so geschwungen und fand mich ultra lustig dabei. Ja. Mei. Ja. Haben's gelacht? Ich weiß nimmer, weil ich so besoffen war, aber ich hab, wie gesagt, brutal viel Spaß gehabt. Na, hat sich's rentiert. Das ist doch das Wichtigste. Naja, Platz 3 meiner schlimmsten Faschingskostüme ist Hippie, weil das ist einfach langweilig. Also das hab ich auch nicht freiwillig gemacht, sondern da bin ich eben auf einem Faschingswagen mitgefahren, die das halt zum Thema gehabt haben. Und ja, ich war süß. Das hat mir nicht gereicht. Dann auf Platz 2, da bin ich auch bei einem Faschingszug mitgegangen, ist Wischmopp. Ich glaub, das hat man in letzter Zeit schon öfter gesehen. Also, dass man so quasi so a Schwimmnudel oben hat und dann so an, ja, Papierkorb auf, so dass man das Gesicht nicht sieht und dann halt noch so, ja, so wie so Fransen quasi um sich rum. Es ist ein Riesenkostüm und es ist auch hart lustig. Also ich fand das schon sehr, sehr witzig, das Kostüm. Aber es ist einfach unpraktisch. Erstens ist Klogehe sehr unpraktisch. Also das musst du einfach verdrucken. Und zweitens kriegst du total Knackweh, weil du dieses komplette Kostüm auf deinen Kopf balancierst. Zumindest war das bei mir so, weil ich hab einen Giraffenhals. Und bei mir ist das nicht auf meine Schultern gehockt, das Kostüm, sondern auf meinem Kopf. Und das wird dann irgendwann schon schwer. Und auf Platz 1 meiner schlechtesten Kostüme ist der vorhin genannte Geist, weil das extrem das Sichtfeld einschränkt. Man glaubt's nicht. Ich bin gegen sämtliche Leit gelaufen. Und ja. Und Kinder, weil das war ein Faschingszug, wo ich da hingegangen bin, Kinder haben auch wirklich Angst gehabt. Also es war einer überhaupt nicht geheuer und man hat auch irgendwie ein bissel ausgeschaut wie jemand vom Ku Klux Klan. Das sind jetzt auch nicht ganz so meine Ansichten, meine politischen. Ich weiß jetzt auch nicht. Also wie gesagt, es ist ein gutes Last-Minute-Kostüm, aber auch nur im Sinne des Last Minute. Dann hoffen wir, wir haben den Faschingswellensittich glücklich machen können und auch alle anderen Faschingswellensittiche. Wir hoffen, ihr habt eine richtig geile Zeit an Fasching. Und ich hoff, ich muss Eigenwerbung machen, dass ihr mei neie Scheim laufen lasst. Und zwar heißt die vom Strobo Blind. Wenn ihr fleißige Wellensittiche seid, dann hört ihr die heit Abend. Weil die kommt am Donnerstag, den 12. Februar um 20 Uhr auf YouTube. Und da sind brutal heiße Schnitten in diesem Musikvideo innen drin. Ihr werd's es net glaaben. Schaut's emol eini. Und kommentiert's doch dann mol auf YouTube. Mir brauchen einen Insider. Kommentiert's doch auf YouTube einfach irgendwas mit Wellensittiche. Aber was Lustiges. Ihr wisst es eh. Ihr seid sehr lustig. Tät's einfach an Wellensittich verbauen, damit mer wissen, dass ihr vom Wellensittich-Stammtisch kemmt's. Das tät mir sehr freuen. So. Also, merci dafür und lasst ihn auf jeden Fall auf eure Faschingswägen laufen und schickt's mir Videos. Ich freu mich da abartig drüber. Vielen Dank. Dann tät ich sagen, küren mer den Wellensittich der Woche. Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leck mich doch an meiner Kloake. Und dort tät mer euch gern einen legendären YouTube-Kommentar vorlesen. Passt auf, der Kommentar tragt den Titel „Der Bommel und die Stehwurst des Grauens“. Und zwar hat der Bommel kommentiert: „Ich fühle mit dir.“ Auf was bezieht sich das? „Ich fühle mit dir“ eigentlich? Was haben wir da erzählt? Das bezieht sich darauf, dass ich in der vorletzten Folge erzählt hab, dass ich mal die Losung vorm Promi wegputzt hab. Ah ja, ah ja, ah ja. Darauf hat er sich bezogen. Okay. „Ich fühle mit dir. Mir ist so was Ähnliches passiert, aber noch viel schlimmer. Mir hat wer eine Stehwurst hinterlassen und ich musste die dann wegmachen, weil ich auch dachte, sonst meinen die, ich war's. Da stand sie nun, die faustdicke Stehwurst, die durch Spülen alleine nicht wegging. Ich war ultra sauer und dachte mir nur, wer in dieser Firma kann so was überhaupt rauspressen? Ich hab an dem Tag auch keinen rumlaufen sehen mit Cowboy-Gang. Es war einfach nur übel. Es war auch weit weg von aushaltbarer olfaktorischer Belastung. Also Fenster auf und mit dem Gesicht immer wieder zur Frischluft, dass ich nicht erstick. Und dann mit der Klobürste durchs Rohr drücken, was den Geruch nicht verbessert hat. Ich war noch nie so sauer auf der Arbeit. Ich kam aus dem Klo halb erstickt. Ich darf mich nicht wundern, wenn ich bissel blau angelaufen wär. Es war einfach nur schlimm.“ Das war ein Krimi. Ah, Bommel, du musst wissen, wir kennen den Kommentar alle schon. Wir haben den alle schon gelesen und wir haben auch schon gemeinsam drüber gelacht, aber wir finden ihn immer wieder sehr lustig. Die Stehwurst begleitet uns seit mehreren Tagen und bringt uns immer wieder zum Lachen. Vielen Dank für den Kommentar. Daher bist du völlig zu Recht der Wellensittich der Woche. Und deswegen rühr dich bitte auf Instagram bei uns. Schreib uns eine Nachricht an Wellensittich-Stammtisch. Das war ja ein YouTube-Kommentar. Also wir hoffen, du bist da auf Insta und schick uns einfach da eine Nachricht mit deiner Adresse. Dann kriegst du das Wellensittich der Woche Brieferl zugeschickt. So wie schon einige vor dir und auch ganz viele nach dir. Deswegen, liebe Wellensittiche, bemüht's euch weiterhin. Ihr kennt's uns beeindrucken mit was auch immer ihr möcht's. Hauptsach, es ist kreativ oder lustig oder beides. Oder ihr macht's uns ganz viel Komplimente, je nachdem, was euch so einfällt. Wir freuen uns, das alles zu lesen. Und wir haben ja auch, wir haben eine Liste, gell? Da sind schon potenzielle Namen, die sind kurz davor, dass sie's werden. Da fehlt nur noch so ein ganz ein kleines bissel, so ein ganz ein kleines Kompliment fehlt da noch. Dann seid's es. Ein ganz kleines bissel Bargeld. Ja. Eine ganz eine kleine Spende müsst da noch her, dann wird's was. Na, Schmarrn. Was uns natürlich auch unfassbar glücklich macht, sind 5-Sterne-Bewertungen. Das heißt, wenn du, lieber Wellensittich, ja, ja, ich red mit dir. Nur mit dir red ich grad. Wenn du uns noch keine 5 Sterne gegeben hast auf der Streaming-Plattform deiner Wahl, was ist mit dir? Bitte mach doch. Sie schmecken uns so gut. Nom, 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 nom. Dann kommen wir jetzt noch ganz kurz zu eurer Lieblingskategorie: Liebesbriefe. Liebesbriefe. Leidenschaft, Sex, Gefühle, Feuer. Holde Maid, schicken Sie mir ein Foto von Ihren Füßen. LG Herbert. Liebesbriefe. Und das geht halt ganz schnell, aber ich möcht natürlich auch die teilhaben lassen, die mir nicht auf Instagram folgen. Die, die wo mir folgen, die haben's vielleicht schon mitkriegt. I hab ja gepostet, dass mei geliebte Katze leider gestorben is. Und daraufhin hab i a sehr nette Nachricht auf diesem Post kriegt. Und die lesen eich die Mädels jetzt vor. Und zwar hat dir der Sven auf diese Story geantwortet: Zeigmöpse. Ein besonders liebenswertes Exemplar. Daraufhin hat Anja diesen Screenshot von dieser Zeigmöpse-Nachricht auch in ihre Story do und gesagt: „Danke für diese Nachricht, vor allem in diesem Zusammenhang.“ Und daraufhin hat ein weiterer mega lustiger Typ geschrieben: „Der wollt doch nur deine Hunde sehen.“ Und diese verärgerten Emojis dahinter, mehrere. Und er hat auch noch mit einem Avatar geantwortet von sich selber. Man kann ja so selber auf Instagram einen Avatar von sich erstellen. Und der hat so Tränen in die Augen gehabt vor lauter Lachen auf diese Story hin, dass mir jemand Zeigmöpse schreibt, was ja generell schon mega respektlos is, aber noch respektloser auf a „Hey, mei Katz is gestorben, mir geht's grad net gut“ Story. Ja. So reagiert und natürlich, Herr Richter, ich hab Screenshots. Ich hab ihn angeklickt. Klar. Und bin wieder aus allen Wolken gefallen, denn es war ein Politiker, ein Rechtsanwalt und Ehemann und Vater zweier Stieftöchter. Und da denk ich mir wirklich, wenn man so auf eine absolute Respektlosigkeit und eine Belästigung von einer Frau reagiert, weiß ich nicht, ob man dann so geeignet ist für diese ganzen Positionen. Also es ist wirklich brutal teilweise, was sich da für menschliche Abgründe abdern. Weil, also ich kann euch beruhigen, liebe Wellensittiche, ich hab ungefähr Hunderte von Nachrichten gekriegt, erstmal mit Beileidsbekundungen und so. Ich hab das Ganze öffentlich gemacht mit meiner Katz, weil die schon von Anfang an meiner Musikkarriere mit dabei war. Es ist losgegangen mit meiner Musikkarriere. Sie war ein kleines Kitten, sie war ständig in meine Videos und meine Stories überall mit drin. Sie ist auch hier schon durchs Bildl gelaufen beim Wellensittich-Stammtisch. Sie war einfach ein Teil von meinem Leben, ein sehr, sehr, sehr großer. Und deswegen habe ich das öffentlich gemacht und dementsprechend habe ich ja wirklich sehr, sehr viel liebe, liebe Nachrichten gekriegt. Danke dafür. Und auf diese Zeigmöpse-Story habe ich sehr viel wütende Nachrichten gekriegt, auch von ganz vielen Männern, die wo sich quasi im Namen aller Männer entschuldigt haben, was man nicht machen muss, aber danke dafür. Und so ist eigentlich eine normale Reaktion und nicht, dass man darüber dann noch lacht und dann noch so einen dummen Witz noch macht, wegen: „Der wollte doch nur deine Hunde sehen“, und dann mit so bösen Emojis quasi, dass ich a blöde Kuh bin. Ja. Das Schlimmste an dem Ganzen ist irgendwie, weil das ja ein Mensch ist, der so nach außen hin ja den Schein erweckt, als wäre er so ein gutbürgerlicher Rechtsanwalt, Vater, Kommunalpolitiker. Ich setz mich ein für die Belange und die Menschen und ich bin für euch da und für den Rechtsstaat und bla. Sorry, aber fick die einfach. Ja. Amen, Schwester. Ja. Amen. Das werden wir wohl noch sagen dürfen. Ja, ja, mehr kann man da jetzt so nicht sagen eigentlich. Und ja, ich hab grad eine allgemeine Wut auf, ich weiß nicht, auf was ich sauer sein soll. Ich bin einfach sauer aufs Schicksal. Leute, die trauern oder schon mal trauert haben, kennen das wahrscheinlich. Daher, falls ihr mir grad blöde Nachrichten schreiben wollt, ich bin nicht in Konfrontationslaune, ich schreib ja generell eigentlich so gut wie nie zurück, aber ich bin in Bloßstellungslaune. Das bedeutet, ich werd's veröffentlichen. Daher, nur dass vorgewarnt seid. Nur, dass ihr's wisst. Aber wenn ich nicht glaub, dass irgendwelche die Arschlöcher diesen Podcast hören. Schade eigentlich, aber na, Schmarrn. Hätt man einen Stream mehr, das war's wert. Der schmeckt uns trotzdem. Na, ihr seid die besten Wellensittiche, die man sich wünschen kann. Und deswegen Lossen mer eich doch jetzt aus dieser Folge raus mit einem dicken Kuss auf eire Schnäbel. Vielen, vielen, vielen Dank für euren Support und macht es gut. Bis zum nächsten Mal. Wir freuen uns auf euch. Servus. Servus. Stammtisch. Ab jetzt jeden Donnerstag. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deifel, schalt aus, des Glump jetzt.